Yan hi judge, wakil kaku', yari na rin di' nakahadir. Adapun hi Julaysa, ipagbanal na kaymu. Ungsuran mu, ha mahal piyagsurutan, ha sara' piyasampay sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, karna' Allahu Ta'ala. Tayma' ku. Nikahi Julaysa. Nikahi Julaysa. Sarta' mahal. Karna' sin mahal, mahal nasabbut. Sabbut. Lasahun mu subay in asawa mu. Karna' in yan amanat sin Allah Ta'ala, iban amanat sin family niya. Ikaw na in napi' nila, amu in tayma' nila ha ngan sin Tuhan Rabbul Alamin, iban ha sunna sin Nabi, amu in makapayakun ha anak nila. Paghimumungan kaw, pagkabtangan kaw, ha pagkahi mu manusiya', labi-luba' na ha family mu, sin kabtangan lamba-lambut, sin kabtangan marayaw, sin kabtangan nagdara pagkasi iban paglasa. This is what it feels like to live. I wanna live forever. If this is what it feels like to fly, I'm never coming down. I thought it was a vision in the stars, but Lasahun mu siya, pagmartabatan mu siya utu', maabut na pa ina' ama' niya, maabut na madtu pa family niya. Insya Allahu Ta'ala. Lasahan niyu laung niya asawa niyu. Sabab laung niya in kababaihan niya laung niya amanat yan na dayn ha Allahu Ta'ala. Na pag-amanat niya Allah, sabi lasahun mu, pabuntulun mu in pamarachaya niya, ayuputun mu in kabuhian niya, pagtamung niya, paghula'-hula' niya. Iban lasahun mu, sa' mattan awn sa ha teleserye na ang babaeng minamahal hindi sinasaktan na. Allahu Akbar. Only you can make me feel like this. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Insya Allah.